Di tengah malam yang sunyi, seorang lelaki terduduk di koridor hospital lama yang penuh debu. Tangannya menggigil, bibirnya komat-kamit membaca doa. Namun suara itu tetap kedengaran, suara ketawa perempuan, nyaring dan bergema, disertai bau busuk darah bercampur dengan haruman bunga melur. Dia tahu dia tidak sendiri. Tetapi, siapakah sebenarnya yang mengawasi? Razif, seorang penyelidik paranormal berusia 32 tahun, sudah terbiasa mencari jawaban tentang kewujudan makhluk gaib. Di mata orang lain, dia seorang lelaki berdedikasi, tetapi di dalam hatinya, Razif menyembunyikan kegelapan yang tidak terungkap. Selepas kehilangan istrinya, Mira, dalam satu kemalangan tragis 2 tahun lalu, Razif berjuang melawan gangguan mental, halusinasi, mimpi buruk, dan rasa bersalah yang tidak pernah surut. Apabila dia mendengar tentang hospital lama di sebuah kampung terpencil yang dihantui Pontianak, Razif melihat peluang. Penduduk kampung menceritakan kisah seorang wanita bernama Salina, yang meninggal dunia ketika melahirkan anak di hospital itu akibat kecuaian dokter. Rosalina dikatakan menjadi Pontianak, menghantui bangunan itu dengan dendamnya. Razif percaya bahwa menyelesaikan misteri ini bukan sahaja akan membuktikan kewujudan dunia gaib tetapi juga membantunya mencari ketenangan jiwa. Pada malam pertama penyiasatan, Razif tiba di hospital itu bersama Johan, rekannya yang juga seorang juru kamera. Bangunan itu seperti tinggalan perang, pintu berkarat, dinding penuh lumut, dan bau busuk memenuhi udara. Razif dan Johan memasang kamera di beberapa lokasi strategis. Malam itu, suasana kelihatan tenang. Namun, di koridor gelap tingkat atas, Razif terasa seperti diperhatikan. Dalam samar-samar cahaya, dia melihat bayang seorang wanita melintas perlahan. Ketika dia menoleh semula, bayang itu sudah hilang. Gangguan bermula pada malam kedua. Ketika Razif memeriksa bilik bersalin, dia mendengar suara bayi menangis. Suara itu lembut pada mulanya tetapi menjadi semakin nyaring, membuatkan Razif tidak mampu berpikir jernih. Dia mengikuti suara itu hingga ke sudut bilik, di mana terdapat sebuah katil bersalin lama yang dipenuhi dengan tompok darah. Di situ, suara bayi berhenti, diganti dengan bisikan perlahan, "Anakku, kembalikan anakku." Razif terpaku. Bau harum bunga melur tiba-tiba memenuhi bilik, membuatkan dia hampir muntah. Ketika dia berpaling, dia melihat seorang wanita berbaju putih berdiri tidak jauh darinya. Wanita itu tidak bergerak, tetapi matanya merah menyala, memandang Razif dengan pandangan tajam. Razif melarikan diri, namun di koridor, dia terdengar suara ketawa perlahan yang bergema. Dia memberitahu Johan tentang pengalamannya, tetapi Johan hanya memandang skeptikal. "Mungkin kau terlalu penat," katanya. Razif coba meyakinkan dirinya bahwa itu hanyalah imajinasinya. Namun, semakin lama dia berada di hospital itu, semakin jelas gangguan itu bukan sekadar ilusi. Malam ketiga, Razif mulai melihat bayangan Mira dalam mimpinya. Dalam mimpinya, Mira berdiri di tengah-tengah hospital dengan wajah pucat. "Razif, kenapa kau biarkan aku pergi?" katanya sambil menangis. Razif terbangun dengan nafas tercungap-cungap. Dia mulai meragui dirinya sendiri. Apakah kehadiran Pontianak itu berkait dengan rasa bersalahnya terhadap kematian Mira? Razif yakin bahwa hospital ini adalah tempat di mana dia harus menghadapi kebenaran. Puncak gangguan berlaku pada malam terakhir. Razif terkunci di dalam bilik bersalin. Salina muncul, kali ini dalam bentuk Pontianak sepenuhnya, berwajah menyeramkan dengan rambut panjang yang menutupi separuh wajahnya. Pontianak itu bergerak menghampiri Razif sambil berbisik, "Kau tidak akan bebas, seperti aku, kau terperangkap dalam masa lalu." Kata-kata itu menikam jiwanya. Razif mulai menangis, memohon ampun atas semua yang berlaku kepada Mira. Dia menyadari bahwa dia tidak pernah melepaskan dirinya daripada beban emosi itu. Salina menyerang Razif, tetapi dalam detik genting itu, Razif menguatkan dirinya dengan membaca ayat-ayat suci. Johan akhirnya berjaya masuk ke bilik itu dan membantu Razif keluar. Ketika mereka melangkah keluar dari hospital, suara bisikan Salina masih kedengaran di belakang mereka. Namun, Razif merasa beban yang selama ini menghimpit dadanya mulai berkurang. Cerita ini berakhir dengan Razif merenung ke langit malam. Dia sadar bahwa ketakutan paling besar dalam hidup bukanlah Pontianak atau makhluk gaib, tetapi kesalahan dan trauma yang disimpan dalam hati. Razif akhirnya memahami bahwa untuk melangkah ke hadapan, dia perlu berdamai dengan dirinya sendiri. Pesan cerita, trauma masa lalu adalah sesuatu yang sukar dihadapi, tetapi terus membiarkannya menghantui hidup kita akan hanya menjadikan kita tawanan kepada rasa bersalah. Melalui keberanian dan penerimaan diri, kita boleh membebaskan diri daripada beban tersebut dan mencari ketenangan.